Hello guys, welcome to my back Jamso Tokbi YouTube channel. Pini nanglitum aphan isi mesen a-video vanpi thulo, lasi nanglitum bangso video chengche aphrang nanglitum jongsi neli channel along kevang milang te please pen channel abang subscribe non lapen bell icon sitame press non, neli video kini update pen aphrangsi theklongji aphan. Lasi nanglitum an chuning rilo, lasi please pen neli channel abang subscribe vek thulo pen ke like sitame pi non pen ke pini neli kechokche ason do pen nanglitum comment section along arjunon, neli nangtum aphan nang-reply vekji pen ke nanglitum a-video abang half half lang chot tik, lasi full lang la tik, lasi please pen nanglitum full kelang aphan non neli nanglitum aphan chuning rilo pen ke non a-location abang nanglitum nanglang-an bom non, ladak moje pik ho nanglitum ketheklong pen nangning dok khakji, lasi a-video abang to nanglang-an bom non, a-video vlogs abang pangcheng pon thulo nang dei. So guys, finally netum non nangle kalo, location abang nanglitum chini ko hala King Kong. Lasi to nanglang-an bom abang. Adim langmepik, lasi nanglitum sitame nanglitum aphan ne ko-an ne bor-i pensi nanglitum aphan ladak location along ne vang onding piklo, temang pu sitame neli vang thekthek lo kedin ke. Sita non neli vanglo nanglitum aphan paklanglo, lasi nanglitum a-video abang kecheng pen kejut nanglang-an bom non dolang dei. So guys, pu ke fishery lo, nangtum theklonglo, pu abang ta fishery lo. Lahenlo, dak ok pine do, nangpaklang ne. Ok pine ladak kejok dopik, thepikpik ya. Lama dei. So guys, lahenlo King Kong. Ya, King Kong a-video ke nangtum theklong-iklo, King Kong koson ma ke nangtum part 1, part 2 ta langlo meme, King Kong nangtum real theklong ma dei. Non pini ke neli real, yo. Helicopter ekdom. Mo aduh. So guys, helicopter ta otan ha theklonglo bodi. So thepikpik. Pere me. Lasi nangtum nangpaklang ponpo adim abang nei. Lapu ke langroi, lang fishery. So guys, King Kong thepik an, nangtum yo, pahari yo. Focus lap te thepik anlo yo. Woo! Koson lo, langmesen ma? Hei, langmesen ma? Ha? Langmesen ma? Langmesen ma, adim ya. Moja ta lo bo. Moja lo. Po group a group untuk pik lang te kevang jo. Wah, moja pik lo. So guys, nanglitum aphan neli nangpaklang ponlo King Kong konatsi kedo ma location lake nangtum description along ne hadak lamthe tok jirpo konatsi lo, laso location do ma lasi nangtum description along check mo, nangtum chini-ikpo lasi. Dolang lapen athak ladak along langmesen salang pu along kaprek sitame lasi nangtum haladak sitame explore nang po lasi nangtum a-video abang nanglang-an bom non. King Kong lahenlo nangtum theklonglo, lapu ke restaurant lo, lapu restaurant lo, nangtum jongsi pine kechoi nang-inghang pute pu restaurant lo, lasi a-video abang lasi non hapu dolang lasi neli lam ningje ta thek-o lasi nangtum aphan chuning rilo, lam pine kechokche do pute nangtum nangdiya po pusi lasi pu abang nanglang thu bom non da, damak. Yu, langmepik, langroi adung masi ekdom ho. Bari kopine pilo hotel tong kim ne kopilo ne chinine lo. Bon sitame langroi adung ma jo, langtha. Langmepik, langmepik an nangtum vanglo ta chinipo nangtum koson ma ke. So guys, ne hala arlo kopi pisi son son done hadak sitame neli paklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasi non neli dambomlo arlo location. Damlong ne damlongle ne chini, bon sitame ako atum ke damde ya lo, permission ne pin pen. Nalo adim ke. Langroi lo. Dak restaurant pine bonai bon. Langroi along ma hadi. Hadi. So guys, hala heno hem langroi adung ma lo, langmepikpik ladak abang ke. Pine fishery pine lahai lo. Dak arlo ludam pon ere, arlo lulong ne lulong ne ta ludam mo ere. So guys, lahai lo arlo ke. Dak restaurant non kimbom lo lapu. Shu, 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 shu. Oh, langmepik bo. So guys, langmepik dei. Ladak non pine bompo latum restaurant khuli aphan. Latum pine lo. Uff, kelang me. Nangtum sami bang, oh, arnisi bak nangji no ladak. Langmepik location bang. Nangtum chinine pote nephan phone nangkor nang contact nephan comment section comment along nangpachini non. Neli nangtum aphan nangpaji ponji aphan netum ajaga lo, netum a-area lo, Kaziranga si do lake. Adim abang ke. Langmepik jo dei. Restaurant ba. Pine lo boko, open lo boko da. So guys, kecho choche he, open lo da restaurant ke. So guys, la-an lo, explore lo lahai lo. Here me. Video bang langmesen pote please pen like, comment, share ke nangtum aphan choningri lo. Si damde aphrang nanglitum aphan isi adim paklang paklang ladak pen hore ho.